a'hneiv ziex nzingc mienh zipv ndau wuov guei liemh guei zunh fin-saeng faaux daaih zunh ih hnoi nyei doz. Fin-saeng tengx mbuo faaux daaih. Laengz zingh, laengz zingh Mose jiu-baang, laengz zingh wuov dongh hnyouv gorn lorqc. Yie hnoi wuov yie gorngv deix dien taux mbuo daaih nyei jauv se jiez gorn wuov ndaangc maengx fu'jueiv fin-saeng fai la'siouc weiv ninh mv gaengh mingh Taiv deic nyei ziangh hoc, yie mbuo dingc gorngv oix daaih mangc dangh wuov zoih fin-saeng, hiuv duqv ninh mv longc daaih lauh aqv, yaac mv maaih ziangh hoc duqv daaih. Gorngv nzunc gorngv nzunc yaac mv duqv daaih nor, jienv nzunc nzuonx daaih ninh zeix duqv kungx ninh daaih nor, se gan jienv ninh daaih, daaih nzengc ninh tengx dorh Ging-Sou nor. Mv baac setv mueiz haic wuov yaac zaangc fin-saeng heuc daaih gorngv, fu'jueiv fin-saeng mv haih daaih loh, ninh maaih ninh nyei jauv mingh. Setv hnoi heuc yie tengx dorh Ging-Sou, ninh yaac daaih mv hiuv duqv nor. Hnoi haiz ziouc heuc daaih liuz nor, caux ninh gorngv deix naaic gaax ninh, oix zuqc gorngv deix haaix nyungc. Ninh gorngv taux mbuo nyei tengx taan taux gorngv taux dongh wuov mbuo jiu-baang zuqc jorm hnyouv lorz Tin-Hungh nyei jauv nor. Daaih yie ganh naaiv mv hiuv duqv gorngv jorm hnyouv naaic zuqc hnangv nor dorh haaix deix Ging-Sou daaih longc liuz bun mbuo haih hiuv duqv gorngv jorm hnyouv nor. Yie ih hnoi se jangx taux gorngv Ging-Sou gorngv taux mbuo zoux dang, Yesu gorngv heuc mbuo zoux nzauv, zoux dang, zoux njang. Liuz mbuo mv mangc gaax, mv baac ih hnoi mbuo gorngv nyei se mbuo gorngv yietc norm hoc dauh hnangv, se gorngv taux nzauv nyei mueix. Mbuo gorngv taux nzauv nyei mueix, se mbuo oix longc mv joux waac zoux mbuo nyei hoc dauh. Mbuo mangc gaax nzauv nyei mueix naaic hnangv nor. Liuz nor bun mbuo juangc jienv doqc, daux gaux liuz mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou oc. Yie mbuo cien hnamv nyei lungh zaangc Diex aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv tengx jienv ih hnoi bun qangx yie mbuo aengx haih duqv gapv jienv daaih taux naaiv Mose jiu-baang daaih nziaauc ninh mbuo, yaac laengz zingh ninh mbuo yaac koi gaengh fai bun ziangh hoc yie mbuo haih duqv juangc jienv buoqc zaangc Ziouv, yaac laengz zingh Ziouv bun qangx haih duqv juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, yie ganh yaac maiv maaih cong-mengh nyei mienh, yaac tov Ziouv ganh dorh njaaux yie mbuo tengx jienv bun yie yaac haih porv duqv fai haih gorngv duqv mengh baeqc Ziouv nyei waac bun mienh muoz-doic yiem naaiv yaac haih muangx duqv bieqc hnyouv, yaac haih daaih daaih longc yiem mbuo nyei maengc dorh ziqc Ziouv. Laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie nor daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh yiem dorh tengx jienv yie maiv pien yaac maiv pienx Ziouv nyei waac dorh ziqc Ziouv. Daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc gaax oc, mbuo doqc mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex dauh mbuo yaac duqv doqc, yaac duqv zunh ziex nzunc jiex daaih. Mv baac mbuo mangc gaax ih hnoi, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor aengx maaih haaix nyungc aengx bouc bun mbuo hiuv taux. Yiem naaiv ninh gorngv taux 13 naaiv ninh gorngv, meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaangv mingh hnangv nor, haih norqc duqv nzaaih daaih. Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-mingv maiv haih bingx mienh maiv bueix, yaac maiv maaih Mienh diemv ziec daang daaih zorqv tongv nqopv jienv daang daaih don daang nyei baaih ziux njang yietc biauv mienh. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv daang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc haih taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Ndongc maengx mbuo oix gorngv taux Ging-Sou nyei eix leiz, mbuo daaih mangc gaax baamh gen nyei nzauv hnangv haaix nor longc. Nzauv maaih haaix nyungc longc jienv bun taux mbuo baamh mienh? Mbuo hiuv duqv gorngv baamh gen nyei nzauv, mbuo nyanc nzauv nyei, mbuo cuotv seix daaih nyanc nzauv camv nyei, mv baac zien sic naaic mbuo mv gaengh buatc jiex nzauh ciangv fai nzauh ndeic. Yie jangx taux zinh ndaangc yie cuotv seix nyei dorngx wuov buatc nzauv naaic, ninh mbuo wetv kuetv, wetv kuetv ndoqv nyei bieqc daaih, aengx zuqc nor mingh cuotv wuom daaih, ninh mbuo dorh mingh zinx daaih, yie mbuo loz deic-bung wuov. Mv baac yiem naaiv Meiv Guoqv mbuo buatc taux nzauv naaic hnangv ndeic nor, hnangv yietc norm linh. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo jiu-baang se benx nzauv nyei ndeic hnangv. Jiu-baang hnangv nzauv nyei ndeic. Mbuo mangc gaax nzauv naaic, nzauv naaic mbuo baamh mienh longc nyei jauv. Mbuo baamh mienh longc nzauv nyei jauv naaic, maaih 14,000 nyungc jauv. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo baamh mienh longc. Mv baac mbuo Iu-Mienh nor, mbuo longc nzauv naaic mbuo kungx hiuv duqv daaih daaih zouv lai, hietv lai, bun lai maaih mueiz. Liuz lapc orv lo haaix, bun orv mv zueiz hnangv, mbuo hiuv taux mbuo naaic hnangv. Mv baac jiex mingh mbuo mv hiuv duqv. Mv baac yiem naaiv Meiv Guoqv, nor gorngv taux nzauv naaic, maaih naaic 14,000 nyungc jauv mienh longc nzauv. Mbuo mangc gaax wuov dauh dauh mienh naaic longc nzauv, yietc zaqc longc fai maiv yietc zaqc longc. Aa^me^li^gaa nyei maaiz nyanc mienh, yietc dauh mienh naaic, yietc dauh mienh nyanc gauh camv jiex naaic 16 tangh fai 2,000 pound nzauv yiem ninh mbuo nyei seix zeiv. Yietc dauh mienh yietc hnyangx nyanc 402 pound nzauv, yietc laangh mienh. Naaiv se ei jienv wuov ninh mbuo nyei zoux nzauv nyei mienh, mbuo heuc company fai công ty. Mbuo mangc gaax nzauv naaic longc zoux hnyouv oc. Yiem naaiv dorh mingh hietv wuom oc, yiem Meiv Guoqv dorh mingh hietv wuom, doqc wuom, bun wuom gaam fai bun naaiv doqc gaeng haaix naaic maaih 12%. Liuz dorh mingh hietv domh jauv lo haaix fai dongh wuov jauv haaix ndau gitv sorng dorh mingh hietv wuov, maaih 8%. Liuz aengx dorh mingh hietv wuov lai lo haaix, mbuo mv hiuv duqv dorh mingh doqc gaeng fai dorh mingh hiaaux fai zoux hnyouv, maaih 8%, 9%. Liuz aengx dorh mingh hietv dongh wuov hnaangx fai ga'naaiv nyanc nyei jauv, maaih 9%. yaac maaih wuov, wuov dorh mingh longc zoux ndie oc, 68%. Liuz naaiv nzauv naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv mbuo laanh laanh mienh mingh ndie-sai biauv nyei ziangh hoc aqv, ninh mbuo longc. Mbuo yietv bieqc, gorngv mbuo butv baengc gouv yietv bieqc ndie-sai biauv naaic, ninh mbuo longc haaix nyungc daaih ndaangc? Nzauv. Ninh mbuo dorh nzauv wuom, IV, IV naaic nzauv wuom. Hiuv duqv gorngv sung miangh benx nurse, ninh hiuv duqv deix jauv longx nyei. Sung miangh hiuv duqv ninh mbuo longc zoux ndie maaih mbu'ziex nyungc jauv nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv gauh camv jiex naaic nzauv naaic, maaih 40% nyei nzauv naaic, nzauv-nqaai, yiem Meiv Guoqv zoux daaih nyei se longc an jauv, longc an jauv. Duih sorng lo haaix, duih sorng mv duqv, sorng yuqc dorh mingh hietv naaic. Naaiv mbuo gorngv taux nzauv maaih lamh longc nyei jauv oc. Haaix zanc longc nzauv an wuom, an wuom-ngaengc, fai mbuo gorngv sorng fai norm kaengx, caux sorng nyei ziangh hoc, caux yiem juangv nyei ziangh hoc, fai bun wuov sorng fai bun juangv nyei jauv zoqc njiec, nzauv se benx longx nyei ga'naaiv bun namx nyei jauv zoqc njiec, weic zuqc nzauv se haaix zanc yaac maaih. Maiv jaaix, hungh hec siou, hungh hec longc, maiv ziepc douz, maiv hoic mienh, benx ndie. Naaiv mbuo buatc taux mienh longc nzauv nyei jauv naaic, hnangv nor mbuo buatc taux nzauv. Wuov haaix zanc butv baengc mingh taux ndie-sai biauv nor, ndie-sai jiez gorn naaic hnangv dorh IV fai nzauv wuom daaih baqv mbuo ndaangc. Zoux hiuv ninh mbuo hnangv nor zoux, se longc tengx jiez gorn naaic doqc, zoux bun mbuo nyei hnyouv mv sie, zoux bun dongh wuov hnangv mbuo haih benx dongh wuov hnangv mbuo gorngv zuqc saa fai maaih haaix nyungc naaic, ninh tengx dangv deix, ga'sie diex lo haaix, ninh tengx dangv deix. Hnangv naaic da'faanh mbuo jiez gorn bieqc ndie-sai biauv naaic, mbuo dorh nzauv wuom daaih baqv ndaangc. Naaiv nzauv longc jienv nyei jauv naaic hnangv nor. Nzauv hietv wuom bun wuom gaam, 12%. Liuz longc zoux ndie, 68%. Mbuo hiuv duqv naaic. Liuz, wuom heuc nyei jauv gauh camv jiex se zoux wuom nyei mienh dorh nzauv mingh an weic saax bun wuom nzengc. Nzauv yaac zoux bun wuom gaam kuv. Nzauv yaac bun wuom maaih mueix yiem ziex nyungc jauv. Naaiv se mbuo gorngv taux nzauv nyei jauv, nzauv nyei mueix, nzauv haih zoux nyei jauv naaic hnangv nor. Liuz mbuo mangc gaax, Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv, meih mbuo se baamh gen nyei nzauv. Maaih haaix nyungc leiz? Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, meih mbuo se baamh gen nyei nzauv. Maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo hiuv duqv gorngv nzauv naaic maaih eix leiz caux longx nyei jauv bun taux mbuo baamh mienh mi'aqv. Maaih haaix nyungc? Weic haaix diuc Yesu dorh mbuo daaih beiv nzauv? Yesu gorngv, meih se nzauv, yie yietc ndunh nzauv, meih yietc ndunh nzauv, meih nzauv, yie nzauv. Liuz mbuo aengx mangc gaax, yie aengx mangc gaax mbuo, mbuo hnangv haaix nor hnamv taux. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, jaa mbuo doqc jiex daaih gorngv, Yesu gorngv, meih mbuo se nzauv. Se gorngv nzauv nyei mueix zaangv mingh hnangv nor haih aengx lorz duqv nzauv daaih. Nzangv maiv lamh longc naaic, bun mbuo baamh mienh naaic tengx mbuo duqv longx bun lai maaih mueix. Nzangv naaic bun lai maaih mueix naaic, ninh oix zuqc hnangv naaiv zoux, ninh oix zuqc yuqc dapc bieqc lai, oix zuqc dapc bieqc orv, cingx daaih orv mv zueiz. Naaic nzangv nyei mueix nor. Hnangv nor mbuo benx nzauv, mbuo beiv hnangv nzauv yiem baamh mienh mbu'ndongx naaic, mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Mbuo nyei mueix dongh, mbuo nyei mueix dongh haaix nyungc? Se gorngv mbuo nyei mueix zaangv, mbuo nyei nzauv zaangv, maaih hnyouv mbuo mueix. Yiem norm faam mbuo mangc taux Yesu dorh mbuo daaih beiv nzauv naaic, mbuo Giduc mienh naaic, maaih i nyungc gong oix zuqc zoux. Mengh baeqc nyei fai? Da'yietv nyungc gong naaic, mbuo caux Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo haaix zanc yaac oix zuqc hnangv nzauv nor nzaaih maaih mueix yiem Tin-Hungh. Eix leiz se jorm hnyouv yiem Tin-Hungh. Mv zaangv, haaix zanc yaac oix zuqc nzaaih nyei, bun Tin-Hungh buatc maaih lamh longc. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zanc-zanc oix fu-sux Tin-Hungh, zanc-zanc oix nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv bun Tin-Hungh, bun Yesu gorngv mv ndunh nzauv naaic se maaih mueix nyei, nzaaih nyei, mv zaangv. Mbuo jangx duqv nyei fai? Aav dangh mbuo gorngv taux liuz da'nyeic nyungc aeqv, nzauv naaic bun baamh mienh, mbuo benx nzauv bun baamh mienh, mbuo nyei mueix nyei benx hnamv, bun mbuo nyei gorx-youz, bun mv sienx nyei mienh hiuv duqv gorngv mbuo se benx dauh kuv mienh, weic mbuo zoux nyei sic ziangh nyei maengc, bun mienh buatc, mienh oix daaih lorz Tin-Hungh. Hiuv duqv daaih Yesu mienh naaic benx kuv mienh, yie yaac oix hnangv ninh nor zoux kuv mienh. Yie oix daaih lorz Tin-Hungh, oix daaih sienx Tin-Hungh. Se gorngv lomh nzoih sienx Yesu nyei mienh naaic, hiuv duqv gorngv mv dauh mienh naaiv benx kuv mienh, yie yaac oix zuotc ninh, yie oix gan ninh. Naaiv mbuo Giduc mienh ziangh nyei maengc. Mbuo nyei mueix naaic oix zuqc bun Tin-Hungh yaac haiz nzaaih nyei, longx nyei, bun baamh mienh haiz nzaaih. Nzauv maaih lamh longc nyei jauv tengx mbuo, tengx mbuo. Heuc duqv hlo haic haeqv zuqc nyei ga'naaiv ziangx ndutv. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv nzauv naaic hnangv haaix nor oc. Gorngv maaih en-zingh nyei mienh se hnangv nzauv maaih mueix. Liuz mienh duqv seix mueix, mienh a'hneiv daaih lorz Tin-Hungh. Hnyouv im nyei mienh se hnangv nzauv maiv nzaaih, hnangv nzauv zaamv. Nzauv maaih lamh longc bun mbuo baamh mienh, mbuo yaac horpc zuqc maaih lamh longc bun Tin-Hungh caux baamh mienh. Maaih lamh longc nyei nzauv se bun ga'naaiv maiv waaic, se oix zuqc nzaaih. Maiv lamh longc nyei nzauv bun ga'naaiv haih waaic. Mbuo daaih daaih nzaatv jienv, ninh mv tengx mbuo bun orv mv zueiz, mv baac ih hnoi orv zueiz. Yie mv hiuv duqv mbuo zueiz naaiv nyei mienh, mbuo buatc jiex nzauv huv nyei fai? Mbuo sienx nzauv huv nyei fai? Nzauv haih huv nyei. Nzauv huv nyei, nzauv naaic se gorngv ninh yietv huv daaih nor, mbuo muoqv zuqc nor ninh huv buoz, ninh mv tengx mbuo zorc. Huv daaih nor mv nangc duqv longx. Zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung wuov, mbuo nyanc maaih nyungc mbuo heuc nzauh-kuaaiv, maaih nyungc mbuo heuc nzauh-cou, jangx duqv nyei oc. Daaih daaih nor, maaih deix ziangh hoc nor maiv dorngx hietv nor, mbuo zinh ndaangc wuov cing-dangx heuc wuov, daaih daaih duon duon jienv ga'ndiev, maaih deix lauh daaih nor, Se naaic huv, huv daaih ninh hnangv nor, jieqv nyei huv daaih jieqv nyei. Nzauv maaih lamh longc nyei jauv, nzauv tengx mbuo nyei ga'naaiv maaih naaiv waac. Mbuo hnangv nzauv nor, mbuo horpc zuqc tengx baamh gen mv waaic mingh yiem mbuo ziangh mbuo maengc. Nzauv hungh hec lorz haaix ndau yaac maaih. Koiv nyei wuom maaih 30% fai 30 gouv fai lengh se benx nzauv, maaih nzauv gan jienv daaih wuov yiem, 3%. Nzauv zoux hnyouv, nzauv tengx orv maiv waaic maiv zueiz, jangx mbuo gorngv taux wuov. Liuz hnangv nor, mbuo daaih longc zoux hnyouv laapc orv. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh haih tengx mbuo nyei orv maiv zueiz. Nzauv se hnangv haaix nor? Nzauv se tengx ga'naaiv maiv latv, tengx ga'naaiv maiv latv, fai mbuo haih laapc orv, haih laapc ga'naaiv. An jienv bun ga'naaiv maaih mueiz, longc nzauv. Bun naaiv hnaangx kuv, tengx nyanc hopv naaiv hnaangx maiv waaic. Yietc zungv saeng-kuv baamh mienh qiemx zuqc gaam nyei ga'naaiv caux im nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei sin, weic zuqc mbuo nyei sin ganh maiv haih zeix naaiv deix ga'naaiv tengx mbuo nyei sin. Weic naaiv cingx daaih maaih ziex norm deic-bung, dongh haih zeix ga'naaiv nyei deic-bung, ziouc zoux nzauv bun baamh mienh caux saeng-kuv ga'naaiv haih duqv daaih nyanc tengx mbuo nyei sin, tengx mbuo nyei sin. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv gorngv nzauv naaic ndongc haaix longc jienv. Ih zanc mbuo hiuv duqv nzauv naaic maaih ziex nyungc longc jienv bun mbuo. Mbuo jangx duqv nzauv longc yiem 14,000 diuc jauv, dongh mbuo haih hiuv duqv nyei, haih zaah duqv cuotv nyei. Naaiv se ei jienv zoux nzauv nyei mienh gorngv nyei waac. Yie zinh ndaangc yie kungx hiuv duqv daaih daaih hietv orv, daaih daaih hietv lai, jiex mingh naaic yie mv hiuv. Mv baac nqa'haav hiuv duqv ninh gorngv, mbuo gorngv heuc domh ndie, ivy naaic, benx nzauh wuom, aengx hiuv duqv mbuo naaic hnangv, gauh camv mv hiuv. Mv baac ih zanc naaiv zaah mangc, mbuo zoux nzauv nyei mienh gorngv nzauv naaic haih longc yiem naaic 14,000 diuc jauv. Hnangv naaiv naaic gengh mv zeiz zoqc. Mbuo jangx jienv Yesu gorngv mbuo benx baamh gen nyei nzauv. Nzauv nzaaih nyei mienh maaih fuqv. Nzauv nzaaih nyei mienh naaic, bun Tin-Hungh buatc maaih lamh longc, weic mbuo jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, weic mbuo zoux kuv sic bun baamh mienh. Aav, Tin-Hungh gorngv mv dunh nzauv maaih lamh longc. Mv baac se gorngv mbuo mv jorm hnyouv yiem Tin-Hungh, mbuo yaac mv zoux kuv sic, mv zoux kuv nyungc zeiv bun baamh mienh, mbuo mv dunh nzauv maiv lamh longc. Se hnangv maiv nzaaih, zoux hnyouv zoux mv cuotv aqv, zuqc hnangv nor zoux. Yesu gorngv zuqc douz doic bun mienh cai. Giduc mienh se tengx baamh gen maiv waaic. benx tengx baamh gen maiv waaic nyei mienh. Baamh gen mienh nyei lingh wuonh latv jienv njiec, waaic jienv njiec, zoux jienv zuiz camv jienv. Mbuo qiemx zuqc zorc norm baamh gen. Baamh mienh nyei fiem-fingx waaic jienv njiec. Giduc mienh se hnangv nzauv, se tengx baamh mienh fai baamh gen nyei mienh maiv waaic mingh. Se gorngv Giduc mienh mv zoux longx, caux jienv baamh gen nyei mienh zoux waaic jienv mingh, mbuo nyei baamh gen waaic jienv njiec. Mbuo oix zuqc dingh maiv bun baamh gen waaic njiec. Tin-Hungh zoux gong yangh mbuo mingh tengx baamh mienh. Tin-Hungh gorngv, meih zoux nzauv, ih hnoi meih oix zuqc dorh mingh hiaamx, hiaamx mv ndunh orv, hietv mv ndunh orv. Eix leiz se ih hnoi meih nyei maengc, meih oix zuqc zoux nyungc zeiv bun wuov dauh mienh. Wuov dauh mienh naaic ninh mv maaih nyungc zeiv, ninh mv haih zoux longx. Meih oix zuqc mingh zoux nyungc zeiv bun ninh. Meih oix zuqc tengx ninh mv waaic njiec. Se gorngv mbuo mv zoux kuv sic, mbuo caux jienv ninh mbuo zoux waaic, Tin-Hungh mangc mbuo hnangv wuov ndunh nzauv naaic mv hnamv longx. Zaamv oix zuqc hnangv naaic zoux dongz guangc bun mienh caaiv. Maiv haih lapc orv, lapc orv yaac, orv yaac mv zoux. Naaiv se benx mbuo nyei jauv. Mbuo se benx baamh gen nyei nzauv. Mbuo se dongh bun mienh nyei maengc, bun mienh maaih maengc nyei mienh. Tin-Hungh zoux gong yangh mbuo daaih. Im nyei hnyouv se benx dongh wuov maiv maaih mueic nyei nzauv. Meih mbuo se baamh gen nyei nzauv, jangx jienv Yesu gorngv. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueic tuix zaamv mingh hnangv nor zoux, maiv haih nor duqv nzaaih, ziouc hnangv nor zoux. Giduc mienh nyei nzauv maiv nzaaih. Nzauv se weic hnangv haaix nor maaih zuiz. Giduc mienh nyei maengc aah, maaih zuiz bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc aah, hnangv nzauv, mv nzaaih, mv maaih mueic, mv haih tengx mienh duqv longx, aengx caux jienv mienh benx waaic. Giduc mienh nyei nzauv maiv haih nzaaih. Nzauv maiv nzaaih. Nzauv se weic zuiz caux baamh gen nyei jauv zuangx jienv, weic zuqc mbuo ziangh nyei maengc. Giduc mienh nyei nzauv maiv nzaaih se weic maaih zuiz buangv nzengc mbuo nyei maengc. Hnangv naaic, se gorngv mbuo nyei nzauv zaamv maiv mueic, Yesu hnangv naaiv gorngv, meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Se gorngv nzauv nyei mueic tuix zaamv mingh, maaih haaix nyungc za'eix bun nzauv aengx haih nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox njiec ndau bun mienh caaiv maaih hnyouv nyei leiz. Bun mienh caaiv maaih hnyouv. Laaix Giduc mienh maiv zoux kuv sic, maiv zoux longx, zuqc mienh daanh, zuqc mienh mangc piex. Tin-Hungh mangc piex ganh deix Giduc mienh. Nor mbuo Giduc mienh naaic oix zuqc zoux kuv sic hnangv nzauv. Se gorngv mbuo mv zoux kuv sic, bun Tin-Hungh yaac mv lamh longc, bun baamh mienh yaac mv lamh longc. Mbuo jangx jienv mbuo nyei mouz deic, Tin-Hungh fai Yesu gorngv, mbuo se hnangv nzauv naaic. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien yaac oix zuqc jorm hnyouv, oix zuqc maaih mueiz, oix zuqc nzaaih. Se gorngv mbuo mv jorm hnyouv naaic, bun Tin-Hungh naaic buatc mv lamh longc. Gorngv mbuo yiem baamh mienh mbu'ndongx mbuo mv zoux kuv sic, yaac Tin-Hungh yaac buatc mv lamh longc. Hnangv nzauv mv nzaaih, hietv lai yaac lai mv maaih mueiz. Mbuo jangx jienv oc, nzauv longc jienv nyei jauv se nor, baamh gen nyei nzauv, jiu-baang se benx nzauh-deic. Jiu-baang bun mienh dongh wuov mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh daaih taux jiu-baang, haiz jiu-baang zoux nyei sic, laanh hnamv laanh, buatc mienh jorm hnyouv yiem Tin-Hungh, se maaih lamh longc bun Tin-Hungh. Liuz mienh yaac oix bieqc daaih caux jienv mbuo ceng baaix Tin-Hungh, oix sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv mbuo mangc, daaih mbuo mangc deix mbuo nyei buonv-gingh. Jiex daaih gorngv taux Giduc mienh nyei maengc se oix zuqc hnangv nzauv nor, maaih lamh longc yiem i nyungc jauv. Da'yietv, bun taux Tin-Hungh nyei nza'hmien se oix zuqc maaih mueiz, oix zuqc nzaaih. Da'nyeic, bun taux baamh mienh fai baamh gen mienh, oix zuqc bun mienh haiz maaih lamh hnamv dorngx, haiz maaih mueiz bun ninh mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz da'yietv nyungc mbuo gorngv Giduc mienh hnangv nzauv bun Tin-Hungh, eix leiz se jorm hnyouv sienx Tin-Hungh, maiv tuix bouc fai zaamv, haaix zanc yaac nzaaih nyei. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo jangx duqv Yesu gorngv norm jiu-baang. Ninh gorngv, ninh mbuo hnangv nor, ninh gorngv ninh mbuo un-un maiv jangx duqv naaic nyei. Un-un. Maiv jorm yaac maiv nangx. Yesu gorngv maiv benx hopv naaiv nyungc Giduc mienh seix ndiev fangx. Naaiv nyungc Giduc mienh naaic mv jorm hnyouv hnangv nzauv nzaaih. Dongh naaiv nyungc mienh naaic Yesu mv oix longc. Hnangv nzauv nzaaih zuqc dongz guangc. Yesu oix mbuo nzaaih nyei, oix mbuo jorm hnyouv yiem ninh. Ndorm zinh nziouv hmuangx gorqv-zeic nyei maengc haih daux gaux doqc Ging-Sou, caux jienv jiu-baang doic gapv jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo jorm hnyouv. Mv jorm hnyouv nyei mienh naaic, Tin-Hungh gorngv hnangv wuom, maiv jorm maiv namx, mv lamh longc. Zuqc liev guangc. Liev guangc maaih haaix eix? Yesu mv longc mbuo zoux ninh nyei mienh. Da'nyeic nyungc, maiv dungx lueic. Haaix zanc yaac oix zuqc jorm hnyouv jienv fu-sux Ziouv Yesu. Yiem Lomaa Sou 12 zaang 11 yiemc gorngv, Giduc mienh naaic horpc zuqc jorm hnyouv ndorm zinh nziouv hmuangx jienv fu-sux Ziouv Yesu. Mbuo nyei mueiz mv zaamv, mv zeiz zoux ih hnoi zoux nzunc, ih hnoi, mbuo mingh mangc liuz, mienh njaaux liuz Ging-Sou, mbuo nzuonx daaih zoux jorm hnyouv ih hnoi yaac mingh zaamv. Oix zuqc jorm hnyouv ziangh diuh fai? Yie mv hiuv duqv ziangh diuh joux waac hnangv nor. Eix leiz se hnangv janx gorngv nor, continually oc, daaih haaix zanc yaac mingh jienv nyei, mv ndortv njiec oc. Hnangv nzauv nyei mueiz naaic, ninh haaix zanc yaac yiem jienv nyei, mv zaamv. Da'faam nyungc gorngv, maiv guangc gapv zunv zoux leiz-baaix nyei jauv hnangv maaih deix mienh guangc deix. Yiem Hipv^lu 10 zaang nyei 15 yiemc, zoux haaix nyungc, mienh zoux hnyouv guangc gueix, haaix jangx gorngv nor, maiv jorm maiv hnamv. La'guaih ndaam mengh benx Yesu mienh hnangv, daaih ceng Tin-Hungh, daaih lorz Tin-Hungh, mv jorm zaangc mienh, mv ziepc zuoqv, mv hietv hnyouv. Sienx Yesu naaic dorh Yesu daaih zoux bou, dongh mbuo butv baengc qiemx zuqc maaih sic daux gaux. Longx nyei ziangh hoc mv daux gaux. Yiem wuov Yopv 22 zaang 25 taux 26 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Nernh Jiex wuov dauh, Nernh Jiex se gorngv Nernh Jiex wuov dauh benx meih nyei jiem, yaac benx meih nyei nyaanh. Hnangv naaiv meih ziouc cau mienh lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Yesu, sienx Tin-Hungh, benx mbuo nyei dauh jaaix jiem, dauh jaaix nyaanh, mbuo oix longc hnyouv nyei fu-sux, oix longc hnyouv nyei lorz ninh. Mbuo gunv koi daaih doqc. Yiem Yopv 22 zaang 25, 26 yiemc. Da'feix nyungc, fu-sux Tin-Hungh nyei gong naaic, maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, zungv oix zuqc zoux. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'nyeic yiemc gorngv, heuc mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic mv zeiz ginv ziangh hoc. Se gorngv mbuo ginv ziangh hoc naaic, mbuo yietc liuz maiv haih lorz mv duqv ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc haaix zanc maaih ziangh hoc, mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei ziangh hoc fai liouh mbuo nyei ziangh hoc, liouh mbuo nyei qangx fu-sux Tin-Hungh, dongh ginv ziangh hoc. Da'nyeic nyungc, Giduc mienh hnangv nzauv nor, bun baamh mienh, jangx wuov bun Tin-Hungh. Mbuo zoux bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix mbuo zoux bun ninh, mv zeiz mbuo zoux bun baamh mienh. Da'yietv se yiem mbuo zoux nyei kuv sic. Yesu gorngv mbuox mbuo, yiem Matv^taai da'hmz zaang 16 yiemc wuov, ninh gorngv, mbuo zoux nyei sic naaic, se gorngv mbuo zoux kuv sic nor, bun mienh zoux hnyouv nor, ceng Tin-Hungh zeiz nyei aqv. Weic mbuo zoux kuv sic. Mbuo zoux kuv sic nyei jauv hnangv nzauv maaih mueix, bun baamh mienh buatc, baamh mienh oix daaih lorz Tin-Hungh, haih ceng Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc gorngv, laanh caux laanh naaic horpc fim dongh eix nyei yiem. Naaiv yiem wuov Maako da'juov zaang 50 yiemc wuov, Ging-Sou ganh porv Ging-Sou ninh gorngv, nzauv hnangv haaix nor bun ga'naaiv maaih mueix, aeqv, heuc mbuo oix zuqc hnangv nor, laanh caux laanh zuqc maaih horpc fim dongh eix, zoux kuv sic nyei jauv. Mbuo nyei mueix se dongh mbuo zoux cuotv longx nyei jauv. Muangx nyei mienh, buatc nyei mienh oix daaih lorz Tin-Hungh. Hiuv duqv gorngv mv dauh mienh weic ninh sienx Tin-Hungh, weic ninh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh zoux longx nyei jauv. Yie yaac oix hnangv nor. Da'faam, gorngv gorx-youz horpc fim dongh eix nyei jauv se hnangv youh liouc njiec Aalon nyei m'nqorngv, yaac hnangv He^mon Mbong nyei mbiungc-suiv duih njiec Si^on Mbong nor. Yiem Singx Nzung Sou 133 zaang wuov hnangv naaic gorngv, mienh horpc fim dongh eix nyei, jiu-baang horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei jauv naaic hnangv nor. Ninh gorngv hnangv naaic, wuov norm mbong oix duqv fuqv. Ninh mbuo nyei fuqv naaic hnangv duqv mbiungc-wuom deic nyuoz. Hnangv naaic se mueiz waac gorngv, Giduc mienh oix zuqc hnangv nzauv nor nzaaih maaih mueix yiem Tin-Hungh. Yiem Laauc Yaangh 2 zaang 7, 1 taux 7 yiemc. Wuov Yesu gorngv E^fe^so jiu-baang, E^fe^so jiu-baang, Tin-Hungh gorngv, gorngv E^fe^so jiu-baang ih zanc maiv hnamv Tin-Hungh fai maiv hnamv Yesu, Yesu gorngv maiv hnamv, hnangv daauh dangh nor hnamv. Se gorngv maiv goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv hnangv daauh dangh nor, yie oix daaih zorqv nqoi ninh nyei dangh jaax. E^fe^so jiu-baang jiez gorn hnamv Tin-Hungh, mv baac setv mueiz namx hnyouv, mv jorm hnyouv yiem Tin-Hungh. Yesu kuinx ninh mbuo, yaac oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih zoux hnangv daauh dangh nor. Se gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv daauh dangh nor, ninh oix zorqv nqoi ninh nyei dangh jaax maaih hnyouv. Eix leiz biux mengh gorngv Yesu oix bun nqoi cuotv nqoi, bun ninh mbuo maaih jiu-baang, maaih mangc dongh dauh fai dauh nyei daaih. Mv dongh hnyouv, da'yietv mv hnamv Tin-Hungh, da'nyeic laanh mv hnamv laanh. Tin-Hungh mv longc. Da'nyeic nyungc, Giduc mienh caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv oix zuqc maaih mueix hnangv nzauv nor. Oix zuqc jorm hnyouv sienx Yesu, jorm hnyouv zoux gong. Yesu gorngv Lo^ndi^sie jiu-baang maiv jorm hnyouv. Ninh mbuo se hnangv wuom nor, un-un wuov, maiv jorm yaac maiv hnaangx. Yesu gorngv, Yie oix liev ninh mbuo cuotv yie nyei nzuih. Yie mv oix longc nyungc mienh gamh nziex nor mangc. Mv benx hopv. Mbuo dorh mbuo nyei wuom mingh wuov nyutc doqc nyei wuov zaangh zorqv daaih mingh, donx jienv bun nyutc tuix liuz daaih seix mangc gaax, hopv mv maaih taste, mv maaih. Mbuo Yesu mienh nyei maengc aeqv, oix zuqc jorm yiem Tin-Hungh, mv zaamv, mv zanc faaux maengx mv zeiz njiec, mv zeiz jorm hnoi ih hnoi aengx da'nqaang njiec, mv zeiz. Mbuo zuqc haaix zanc mingh jienv. Naaiv se biux mengh gorngv Yesu maiv longc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo maiv jorm maiv namx. Giduc mienh oix zuqc hnangv nzauv nor nzaaih yiem baamh mienh mbu'ndongx, yiem zoux nyei kuv sic bun mienh buatc liuz, ziouc oix gan jienv zoux longx. Hnangv nzauv nzaaih nyei, mienh nyanc liuz ziouc haiz jaang nqaatv, oix mingh lorz wuom hopv. Weic mbuo zoux nyei kuv sic yuoqc mienh. Mienh buatc haiz ngorc dien duqv oix daaih lorz Tin-Hungh. Meih mbuo mv sienx nor, mbuo nyanc nzauv nzaaih deix, nyanc daaih. Mbuo yietc norm ziangh hoc fai mangc gaax mbuo nyei jaang hnangv nor, qiemx zuqc haaix nyungc, gan jienv mingh lorz wuom hopv mv zeiz. Nzauv naaic hnangv nor zoux bun mbuo nyei jaang ngorc wuom. Yesu mienh zoux kuv sic bun baamh mienh ngorc Tin-Hungh nyei jauv. Yesu mienh mv zoux kuv sic, baamh mienh mv buatc. Nzauv nyei mueix zoux bun lai-hnaangx huv. Giduc mienh nyei mueix se benx kuv nyungc zeiv, laanh hnamv laanh nyei jauv. Yiem Maako Sou da'9 zaang 50 yiemc gorngv, nzauv se longx nyei, mv baac se gorngv nzauv nyei mueiz tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor norqc duqv nzaaih daaih? Nzauv hnangv haaix nor bun nyanc hopv maaih mueiz, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh caux laanh zoux horpc. Laanh caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem. Giduc mienh nyei mueiz fai nzauv oix zuqc maaih horpc fim dongh eix nyei jauv hnangv nzauv. Yiem Hipv^lu Sou gorngv mbuox mbuo, yiem Hipv^lu da'10 zaang 23 taux 27 yiemc gorngv mbuox mbuo, weic naaiv oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc bueix nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei tuix laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Se gorngv meih mbuo hiuv liuz zien leiz mv baac da'eix zanc-zanc baamz zuiz, maiv maaih haaix nyungc ziec nyei ga'naaiv haih fitv duqv zuiz aqv. Kungx oix zuqc gamh nziex jienv, zuov jienv siemv zuiz, yaac zuqc hiaangx haic nyei douz, dongh longc zuov Tin-Hungh nyei win-jaa wuov nyungc douz wuov. Mbuo Yesu mienh zoux hnyouv mbuo zuqc mingh zoux leiz-baaix, zoux hnyouv mbuo zuqc jorm hnyouv, zoux hnyouv laanh oix zuqc tuix laanh daaih zoux leiz-baaix. Ging-Sou mingh mingh mbuox gorngv, se gorngv mbuo mv jorm hnyouv yiem Tin-Hungh taux setv mueiz nyei hnoi, taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi, mbuo mingh haaix mingh siouc kuv nyei dorngx. Mbuo zoux leiz-baaix nyei jauv se tengx mbuo mv leih Tin-Hungh, tengx mbuo mv nangc hnyouv. Mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, hnangv yie zanc-zanc gorngv tengx bun jiu-baang mienh. Mbuo Giduc mienh nyei maengc, mbuo oix hlo yiem Tin-Hungh naaic, oix zuqc maaih i nyungc gong zoux. Da'yietv nyungc, da'yietv nyungc mbuo nyei buoqc zaangc maengc, mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx zuqc daux gaux, hoqc Ging-Sou, benx yietc nyungc. Da'nyeic nyungc aqv, mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv caux jienv doic, ndorm zinh nziouv hmuangx fu-sux Tin-Hungh. Dongh mv deix jauv naaic tengx mbuo mv nangc hnyouv yiem Tin-Hungh, tengx mbuo haih hlo. Se gorngv mbuo guangc jienv mv caux doic, mv caux mienh maanc nor, mbuo gunv zoux gunv leih go. Ninh gorngv da'luoqc nyungc gorngv, maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv jienv fu-sux Ziouv. Yie hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh tengx mbuo nyei lingh wuonh mv ndortv dingc, tengx mbuo nyei buonv-sin mv maaih sic daaih nyauv mbuo, tengx mbuo mv mingh mv baamz zuiz. Naaiv mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo nitv Tin-Hungh nyei jauv naaic tengx mbuo dangv mv deix sic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zoux, mbuo daux gaux. Yie mv buonv ziangh hoc mbuo daux gaux. Ziouv aac, ih zanc mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tengx jienv yie mbuo ih hnoi duqv juangc jienv hoqc taux naaiv norm hoc-dauh, yaac bun mbuo buatc taux Ging-Sou mengh mengh nyei njaaux yie mbuo gorngv, zuqc mbuo oix zuqc hnangv nzauv nor nzaaih maaih mueiz yiem Ziouv, jorm hnyouv yiem Ziouv, yaac hnangv nzauv nor maaih mueiz bun baamh mienh, dongh mv gaengh sienx nyei mienh, dongh mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo haih nzuonx daaih lorz Ziouv, yaac haih ceng Ziouv, dor-ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv, tov Ziouv ganh ceix fuqv bun Ziouv nyei waac haih ziangh jienv yietc zungv nyei mienh maengc. Zanc nyei naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc. Laengz zingh.